Oke teman-teman sekalian, selanjutnya kita akan belajar. Pada pertemuan kali ini kita akan belajar bagaimana cara melakukan pengaturan atau editing sound ya, dan memberikan sound effect atau background sound juga ya. Nah, di sini saya akan coba pertama ini kita lihat. Kalau yang ini kita akan melihatnya, kita hapus dulu yang ini ya. Nah, ini kita lihat kalau di sini itu ada sound kecil ya. Jadi kita ingin menghilangkan soundnya yang ini. Caranya untuk menghilangkannya ada beberapa. Kita cara dengan klik ini, kemudian klik kanan, kemudian di sini ada pilih detach audio. Nah, sehingga dia memisahkan antara klip dengan suaranya ya. Nah, di sini kemudian kita bisa menghapusnya, kita delete. Oke. Nah, kemudian kita lihat yang ini ada beberapa. Di sini ada suara. Ini ada suara yang kasar di sini. Jadi caranya untuk menghilangkan, kita lakukan pemotongan ya. Di sini kita potong, atau kita coba menggunakan arrange selection. Coba arrange selection sampai sini. Oke. Kemudian kita coba bisa nggak menggunakan arrange selection. Nggak bisa, di klik kanan ya. Oke, berarti kita menggunakan blade aja. Kita potong ya, kita potong dimana backsoundnya kurang bagus. Kemudian kita pilih select sini, kemudian kita detach audio. Sama juga dengan yang ini ya, kita potong, kemudian kita detach audio, atau bisa tinggal dipotong kalau sudah detach dengan menggunakan klik di audio ini, kemudian di volumenya kita kecilkan, dinolkan ya, sehingga kalau kita play baru muncul suaranya. Ini kemudian itu ya, itu sound ya. Nah, di sini ada soundnya Google. Kita ingin memberikan edit ya, mengedit. Sini ada audio, sini ada voice. Misalnya kita coba cartoon animal. Di sini kemudian kita tarik. Coba tes. Nah, ya
Jadi sudah tidak terdengar seperti suara Mbak Google lagi ya. Nah, itu untuk pengeditan video audio effects-nya. Di sini banyak ya. Jadi bisa dipilih, audionya bisa dieksplor sendiri oleh teman-teman sekalian, diuji coba satu persatu ya. Kemudian ini juga bisa suara robot. Puasa ya, belum Sabtu saum ya guys, saum. Kita coba kasih efek robot sini ya, kita potong, kemudian di sini ada efek robot, kita masukkan aja sini langsung, kemudian kita tes. Nah, seperti itu ya, itu kombinasi menggunakan audio effects. Nah, selanjutnya biasanya di dalam sebuah klip kita ingin masukin background ya, backgroundnya ataupun tambahan dari apa namanya itu, sound effects. Di sini ada sound effects. Ini banyak sound effects-nya. Ya, misalnya tertawa. Nah, kita bisa masukkan dengan cara klik kemudian drag ke sini. Apakah hari ini kamu puasa? Alhamdulillah. Nah, seperti itu ya. Itu menambahkan sound effects. Jadi di Final Cut Pro sendiri mempunyai banyak sound effects di sini ya. Ini banyak, jadi bisa dicari. Banyak. Ini ya, bisa disesuaikan sama caranya tadi, tinggal dipilih kemudian ditarik ya. Nah, ini misalnya untuk tidak ada range seperti ini bisa dihapus saja di sini. Apakah hari ini kamu puasa? Alhamdulillah, anak puasa. Nah, itu kemudian kita akan coba memasukkan klip. Oke. Biasanya di sini juga ada klip yang panjangnya biasanya lebih dari 1 menit. Nah, ini misalnya kita masukin sebagai background soundnya.
Nah, ketika di sini ini ada pembicaraan di sini, tapi di sini ada backsoundnya ya. Jadi kita perbesar dulu sini, kemudian kita akan melakukan pemotongan di sini. Tekan B, blade, klik, kemudian sama di sini juga kita klik pad. Nah, nanti di sini kita kembalikan dengan menekan A atau selection. Nanti di daerah sini tuh ada, kita besar dulu. Baik, teman-teman sekalian, kita melanjutkan di bagaimana cara memasukkan sound atau suara di klip ya kita ya. Kita punya klip nanti di sini. Nanti kita coba import dulu MP3-nya. Seperti biasa, diklik kanan, kemudian import media. Kita akan cari MP3 ya, di sini. Atau coba kita download dulu di YouTube ya, supaya gampang. Kita download dulu di YouTube. Ini audio. Kalau kasih audio ya, jadi di YouTube ini gratis. Di sini ada free music for your project. Jadi coba pastikan kalau sahabat sekalian seorang YouTuber, pastikan backsoundnya semua itu free ya, tidak mengandung copyright. Oke, di sini ada beberapa, ini bisa pilih ya genrenya. Saya akan pilih hip hop. Kemudian moodnya saya pengen mood happy misalnya. Nah ini ada yang pendek aja, karena kita butuh yang pendek. Kita tes. Kita akan download. Oke, sedang di download. Nah, kemudian kita kembali ke Final Cut Pro nya. Oke, kita kembali ke Final Cut Pro, kemudian kita masukkan ke sini. Kita pilih ada di menu download, di folder download ya, harusnya ada di folder download. Kita import, kemudian di download kita cari salah. Nah ini dia ya, kita import. Nah ini MP3 nya sudah ke import ya, jadi kita bisa tes sini. Oke, kemudian kita masukkan ke sini, kita tarik, kita drag di sini. Saya ingin ada intro di sini jadinya. Nah, saya tidak mau terlalu lama untuk ininya, kita potong dulu di sini ya, menggunakan blade potongnya, kemudian selection, kemudian tekan delete, kita geser ya. Oke, kita coba lagi.
sampai di sini, kita crop ya. Oh, ini ada musiknya sebelah sini. Oke, kita hapus. Nah, ini kan ada apa, ada ujungnya ya. Jadi kita akan pad audio in dulu, jadi tidak serta-merta. Nah, ini kita lihat ya, dia ada linear gitu ya, curve, jadi nggak langsung nggak langsung naik. Jadi cukup di ini diterapkan kayak gini ya, nanti kita tinggal ditarik ya. Nah, nanti pas kondisi yang seperti ini ya, ada segitiga kiri kanan, kemudian kita klik tahan, kemudian kita geser ya. Atau kita sini coba ya, di klik kanan, ini ada maunya seperti apa ya, mau linear atau misalnya seperti curve kayak gini ya. Oh, ini melandai kan gitu. Nah, misalnya saya bikin yang minus 3 dB ya. Nah, terbalik kan di awal misalnya. Kita coba. Nah, gitu ya. Nah, kemudian di sini ya, kita perbesar lagi ya. Ini kita atur juga di sini ya, klipnya. Jadi kita geserkan lagi kayak tadi. Untuk pad outnya kita tarik juga. Nah, di sini sama ya. Ketika ini klik kanan, saya mau pakai yang linear, jadi pad outnya. Oke. Jadi nanti hasilnya akan seperti ini. Nah ya, seperti itu. Oke. Itu teman-teman ya, bagaimana kita cara untuk import background sound ya. Jadi yang jadi notif, pastikan dia MP3 ataupun audio yang bagus ya. Kemudian kalau misalnya nanti untuk keperluannya untuk di-upload di YouTube, pastikan semua background musik ataupun efek apapun itu tidak terkena copyright ya. Jadi pilih yang free copyright ya. Oke, untuk sound kita cukupkan sampai di sini dulu. Terima kasih.